Ndueic ndorm Ziouv nyei cuotv jauv mingh, saau nziaauc njiec zuangx. Yie naaiv kov, mv baac da'biaa mong biaa norm ziangh hoc jiez sin daaih lorz mbenc gau ziangx daaih liuz cuotv jauv nor, mv baac da'biaa norm 45 mbuo cuotv jauv. Yie tov gan jienv mingh mangc oc. Lauh haic mienh loh. Ih hnoi kuv aengx jiez gorn mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh, tov gan jienv mingh mangc. Maaih hmuangx nyei mienh loh. Maaih hmuangx nyei mienh loh. Juv norm jiex mv baac mv gaengh njang, mv gaengh njang. Mingh mangc jienv mangc gaax. Gaax lungh njang nzengc loh. Lungh njang nzengc aqv. Mv buatc. Gengh yie mbuo daaih ndamv qaa, ndamv gengh duqv, ndamv duqv go deix mv baac mv gaengh buatc yietc norm. Aa, mong jiex daaih, daaih gau taux mv baac mv gaengh taux 7 mong jiex laav 8 mong aqv. Siec norm jiex laav hietc norm haic aqv. Daaih mbuo zoux mv gaengh taux dorngx. Maaih yietc leiz lengh jauv. Maaih yietc leiz lengh nyei dorngx taux. Mingh ndamv qaa yaac mingh ndamv gau ndamv duqv. Ndamv mangc gaax ndau jiu ndiev ziouc maaih baengh. Daaih lamh taux loh, yie mbuo bieqc laatc gaengh bieqc gu'nyuoz daaih, daaih lamh taux naaiv jaax zauv jauv zorc yuonh aqv, cingv yuonh aqv, zorc yuonh daaih youc aqv. Yie mbuo lamh taux haaix zanc maaih yie mbuo jaax buatc maiv cie zanc taux norm daaih jorqc jienv aqv. Deix mangc gaax jorqc jienv mingh haaix. Mv baac kov taux ninh janx baac. Mingh naaiv dorngx gorngv. Yiem ndau nyei. Dauh daaih, dauh daaih, nduov diuh diuh gan, ninh bieqc jiex daaih mbatc jiex laac. 8 mong. Mangc mv buatc aqv. Taux naaiv 8 mong loh. Kuangx jienv zoi. Taux daaih loh, taux dorngx daaih naaiv, taux wuov heuc Jiu Ndiev wuov dongh naaiv, Laatc Gorn naaiv, Chiang Mai bung, Jiu Chiang Mai bung, Hlang Mborv Ndiev dongh naaiv, naaiv Hlang Mborv Ndiev. Mangc jienv oc, nor laengz zingh gan jienv daaih mangc. Mangc gaax oc, mangc jienv mangc gaax. Naaiv mangc mv buatc mbuo lorqc. Mingh hiuv se mangc gaax dangh mangc gaax nor. Zuqc gaax diux dangx nzengc maiv diux. Kuangx nzengc, kuangx nzengc. Yie zoi jiux saah. Mv buatc gux nyei diux lorqc, gux nyei diux. Baeng kuv da'nyeic nor kuv. Ga'naaiv daaih gux nyei diux, mv gaengh buatc dongh. Yie daaih jiex ba'miuh, yie cuotv maengx, yie cin daaih yie cuotv maengx ziqc jiouh cuotv maengx gunv daaih gaax gaengh dongz. Zuov dangh waac, maaih ndamv maaih qaa daaih, ndamv duqv qaa daaih, duqv nyei. Laengz zingh oc, gan jienv daaih mangc jienv maah. Mangc huaav maaih i dauh janx bieqc huaav mingh heuc wuov. Bieqc huaav mingh heuc ninh mbuo duqv duqv mv duqv mv bei daaih mv buatc. Dauh guaix daaih mv bung, dauh guaix cuotv ndiev bung. Daaih mv gaengh duqv mv bei lorqc. Guaix kuv daaih deix. Nyutc yaac gauh yaac mv ndaaih haaix doqc liuz yaac ndau wuov. Maaih nziaaux, maaih deix nziaaux nyei, mv baac mbiauz yaac maiv nyanc diux. Bungx jienv naaiv lauh longc mv zuqc gaeng mv bei. Bungx jienv ndau wuov mbiauz, zorqv ba'tu hiuv jienv maiv nyanc. Ba'tu mbuo mienh waac heuc nyungc yaac mv bei, nyungc mbiauz mv bei, mienh daaih heuc gorngv nyungc mbiauz mv bei. Heuc mv buatc dongz, deix jienv mba'miuh nyei qiex maengx laatc gorn wuov, mv baac mv buatc dongz. Yie mangc jienv hiuv deix dangh mangc gaax hnangv nor. Maaih i buo kuv diux hnangv lorqc. Zuov nor, i buo kuv qiex maengx biei kuv nor daaih, maaih siec kuv diux yie naaiv mv baac mv buatc, mv gaengh buatc nyanc. Wuov nzueic gau yaac gau, mv baac mv buatc dongz. Maengx maaih jauv deix i dauh janx daaih heuc yiem maengx wuov yaac mv cuotv mi'aqv. Heuc gau mv duqv. Maaih cie jorc ngaanc, baac maiv heuc. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun. Yie mbuo, meih mingh mbuo, meih wuov mbuo daaih taux naaiv daaih, ih hmuangv ziouc taux naaiv daaih, koqv taux daaih hnangv, zungv gaengh guaix diux. Mbuo taux lauh lauh mbuo ndorm hietc norm ziangh hoc taux naaiv daaih, zorqv diux guaix nzoih daaih taux miev daaih jangx buatc dongz i nzunc lorqc, mv baac ga'nekv ga'nekv hnangv, mv za'gengh dongz. Gengh gux gux nyei mv buatc dongz. Mbuo jiex laatc gorn wuov deix i dauh ba'miuh nor duqv juqv dauh mv baac bungx guaax nzengc faix nyei mv hlo. Ndau wuov deix i dauh janx nor daaih mv dongz nor. Yie mbuo nyei yaac dongz diqv dien hnangv, daaih mv dongz benx. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Nyei meih wuov mbatc duqv dauh aqv. Mangc gaax, mbatc duqv dauh daaih lo mangc gaax, siepv gau mangc gaax ninh mbuo naaic. Haih mbatc gaax yie mbuo maiv haih mbatc, mbatc mv duqv niaa, good job. Ninh mbatc duqv daaih bungx guaax mi'aqv ni. Gengh se ninh mbuo gengh mbatc gengh nyei, maaih maengc nyei lorqc. Maaih maengc gau mbatc mbiauz ninh mbuo gengh. deix dingh oc gorngv. Yietc kuv naaiv lingh ningh ningh nyei lorqc, mv baac mv nyanc longx. Hietv jienv, ziux jienv mangc gaax. Ngorc ninh nyanc loh wuov. Ngorc huaav ziux jienv fengx jienv loh wuov. Nyanc jienv, ken jienv mangc gaax wuov. Nyei meih ken jienv mangc gaax naaiv. O, yaac gorngv ga'sie. Ninh mbuo gengh haih mbatc gau, haih guaengx, haih mbatc gau. Naaiv gengh haih mbatc dingc aqv mangc gaax. Yiem guqc guqc nyei ken jienv daaih mangc gaax. O, ninh mbuo gengh, ninh taux daaih wuov, duqv daaih wuov mangc gaax. Duqv daaih wuov. Duqv daaih lorqc mangc gaax. Mangc gaax cin cin nyei mangc gaax. O, mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv yaac ga'naaiv, ga'naaiv ga'sie. Mbuo gengh haih mbatc gau mbiauz, mbuo gengh haih mbatc gau nduqc dangh dangh mbiauz nyanc nor mangc gaax naaiv. Nyanc jienv nduqc naaic nzueic mangc gaax naaiv. Yie zaux mun gau yie guaih maanc mingh. Mangc gaax naaiv. Nzueic gau mangc gaax naaiv. Hlo mv duqv, mv duqv hlo lorqc, mv hlo mv baac daaih nyanc orn deix hnyouv hnangv lorqc, laengz zingh. Yaac zanc nyanc oc, duqv i dauh mi'aqv oc. Duqv i dauh mingh zanc, mv baac mv gaux lorqc, bungx guaax mv baac se daaih nyanc orn hnyouv nyei yaac gorngv. Duqv daaih, duqv i dauh mi'aqv, duqv i dauh bungx guaax mi'aqv. Nyei weiv mbuo gengh mbatc mbiauz maan dingc lorqc ninh mbuo. Kuv nyanc jienv aqv. Nyanc jienv nyei. Nyanc jienv, yiem jienv mbiauz. Ziangh hnoi nyei mangc gaax. Ziangh hnoi nyei duqv dauh daaih mingh. Hlo gau nor mangc gaax. Duqv daaih orn hnyouv lorqc, duqv faix mv baac nyanc daaih orn hnyouv nyei. Duqv buatc dauh mi'aqv loh. Thank you aqv, thank you. Mangc jienv mangc gaax, daaih buatc hnangv nor. Nyei meih wuov aengx ken jienv loh. Mv dauh ndau hlo deix mbuo lorqc mv dauh. Mv dauh mbuo guqc guqc nyei hlo lorqc mv dauh. Ninh, o, mv dauh hlo lorqc. O, gaux lorqc mv dauh. Ninh mangc gaax, mv baac hlo deix mv baac mv gaux mangc gaax naaic. Mangc buatc guqc guqc nyei mv baac mv gaux. Muonh nyei, muonh nyei, mbatc duqv muonh gau. Mbatc duqv buo dauh mi'aqv, mv baac mv gaux. Laengz zingh loh, nduov gengh mbatc muonh gau. Yie mbatc mbatc mv duqv, nduov mbatc duqv muonh gau yauc gau. Yie mbuo ziangh aanx nyei mbatc mv duqv, ninh mbuo mbatc duqv i dauh buo dauh mi'aqv. Yauc gau, laengz zingh lorqc, laengz zingh duqv buatc ninh mbuo mbatc, duqv buatc ninh mbuo ken jienv mbiauz mangc gaax. Yauc gau, laengz zingh. Mangc jienv ngaatc nzunc aqv. Mangc jienv mangc gaax. Daaih taux norm dorngx kuangx mi'aqv. Mangc jienv ndau dangx aqv. Gaax nyei meih wuov, muonh gau gengh se mbatc duqv juqv dauh siec dauh loh ninh. Aengx tor jienv cuotv daaih mbiaauc mbiaauc cuotv daaih oc. Cuotv daaih oc, gaax. Gengh se muonh dingc, mbatc duqv siec dauh, dauh siec dauh mi'aqv. Mangc gaax, guaax loh ninh, guaax. Gengh se mbatc muonh dingc ninh. Meih wuov daaih hitv deix mbuo buatc loh, buatc cuotv YouTube mi'aqv loh mbuo. Zuov hemx yongx oc. Yie oix ziux jienv mbuox deix cuotv YouTube aqv.